Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон конференци «Проблемы экономики и общества в постсоветском пространстве». Конференцийӕн сӕрдариуӕг кодта историйы зонӕдты кандидат зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Уый арфӕ ракодта уазджытӕн ӕмӕ хайадисджытӕн. Конференцийы раныхас кодтой куыд нӕ республикӕйы зонад-иртасӕн институты кусджытӕ, афтӕ уазджытӕ дӕр. Зонадон уагдоны директоры хӕдивӕг экономикӕйы зонӕдты кандидат Къӕбысты Мария бавдыста доклад ахӕм темӕйыл Республикӕ Хуссар Ирыстоны цардӕмвӕзад советон дугимӕ барӕн анализ. Мы все понимаем, что уровень жизни – это комплексное понятие, и причем это не только степень удовлетворения материальными и духовными потребностями граждан страны, но это также такие параметры, как доступ к качественному образованию, это доступ к здравоохранению, это уровень преступности, это экологическая составляющая и так далее. Для оценки уровня жизни населения в республике я подошла как исследователю с разных позиций. Это и экономический блок, это и социальный блок, и, конечно же, индексы. Зонад-иртасӕн институты социалон-экономикон иртасӕн хайады сӕргълӕууӕг Дзабиты Вячеслав ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны туризм ӕмӕ фӕлладуадзӕн къабазы райрӕзты перспективӕтыл. Тема у меня выбрана не случайно: перспективы развития туристско-рекреационной комплекса отрасли, туристско-рекреационной отрасли Республики Южная Осетия, потому что над этой темой я начал работать давно. В то время еще у нас по туризму после известных военных событий ничего не было уже. И это после богатого наследия советской власти. И сделано с тех пор многое. Конференцийы рӕстӕджы дзырд цыд ӕндӕр актуалон темӕтыл дӕр. Уыцы нымӕцы Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕнӕфӕцудгӕ экономикон рӕзты абоны фарстытӕ ӕмӕ перспективӕтыл ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Цоциты Фатимӕ, Остъаты Зауыр, Расойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.